Dzulo panyasa voice box tinatulutsa audio ya bambo Boni Kalindo imene ndithu amadzudzula chipani cha UTM kuti chipani cha UTM chisamabwere poyera pano kwa auza Malawi kuti iwo sakukhudzidwa ndi mmene boma la Malawi likuyendetsa chifukwa choti ngati pali boma la Tosa Alliance UTM ija ndi mbali imodzi ya Tosa Alliance ndipo kubomako iwonso ali nawo mmenemo ndi asamadzipatule Amalawi akamanena kuti ayi boma la tonse silikuyenda bwino chifukwa choti iwonso boma lija akuyendetsa nawo ndi modi amene muja Boni Kalindo ndithu anatchulamo anthu angapo ndipo mmodzi amene anamutchula amene muja ndi olemekezeka a Alan Ngumuya. Alan Ngumuya anakhalapo phungu wa nyumba ya malamulo kuno ku Malawi zaka zambuyomo ndipo iwo amene dera la Blantyre City South ndiponso analinso membala mmodzi amene anapanga nawo found chipani chija cha UTM. De Alan Ngumuya ali ndi mawu awiri atatu amene amafuna kuwayankha a Boni Kalindo amene ndithu tiwayika pa screen pathu pano kuti mwaone, komanso tikufuna kubweretseni audio imene tsopano a Boni Kalindo amawayankha Alan Ngumuya pano pa Nyasa Voice Point. Ndiyete ndikhale limodzi kuti tione kuti Alan Ngumuya anena chani po ya Boni Kalindo ndipo Boni Kalindo anyankha motani pa zimene ananena a Alan Ngumuya. Bwana Alan Ngumuya, ndiganiza muli bwino. Ine zina yanga ndine Boni Kalindo. Ndikudabwa kuti mukuyankha audio yanga as if audio nimachita address kwa inu. Audio yanga ndimachita address ku dziko la Malawi, ndipo ma views ali mu audio imene chandi yanga. And ngati if ever I mentioned your name, ndinalankhula chifukwa chokuti you are one of those amene amadandaula tikamacheza in every conversation, and I took it kunena kuti zimene mmandiuza zija zimakhala za serious, but sinadziwe kuti zimene zijazo si za serious mmangolankhula. Koma I felt ukamadandaula muja you as Alan Ngumuya ndimaona ngati ndi zeni. So ineyo I'm not a bootlicker, komanso I am not a coward. I don't belong to that world. Ndimangolankhula chilungamo. So whether Chilima is from Ncheu, is not from Ncheu, whether you and I tinamza mukakamiza hapo ine sitina mukakamize anthu ena amangomuunikira, if you remember that time. Palibe amene anamukakamiza Chilima. No way. There is no way we unga mukakamize Chilima kuti apange zinthu zimene iye asakuzifuna. So ndipemphe my brother, you are in America, komano don't look like Holias, because ngati kunali anthu amene amadandaula kumudandaula Chilima, you are one of them, and it's a fact. And in fact this Chilima yonso ndimuuzanso anthu enaso andichita advice, so ndimuuzanso Chilima kunena kuti Alan Ngumuya should not look holier. Alan Ngumuya wakhala kunena izi. Even my messages amene iwe ndine takhala tikuchitana correspond ndili nawo. Ndimutumiziraso Chilima kuti angodziwa who the type of a person he is dealing with, because if in another way ndikukhoza kuona kuti ine ndikumuyikaso Chilimayo kuti akhale ndi advantage, because boma ilili lamuzuza kwambiri. Kodi iye uja akakakamira kumene kujako akakakamirako upresident wanu mukufuna kuopita kunchewu utheka sungatheketu.
So you need to tell someone the truth. Koma iweyo you go behind the curtains and start changing tunes. Yet you are the one amene wakhala kumalankhula ndine zoyipa zimene amapanga Chilima. Wakhala the one ukumadandaula treatment imene amakupasa Chilima. Pakana unanyamuka chifukwa cha umphawi according to you telling me kuti unapita kwa America. Ndiye lero mufuna muziwayikamo nkhani zija kumayikamo achina Masangwi andani among all those the names that ndalankhula. Why iweyo kulemba za Masangwi? Iweyo uli ndi umboni wokuti Masangwi akudya bwino? Uli ndi umboni wokuti Masangwi ali ndi olemera? Iyayi, sono choncho pomukulakwisa mukanangolankhula zimene zili za iweyo osakhala za munthu ina. Nanga iye Masangwi atamva zimene zozo kapena ngati waona mujini zimene mukutumizira anthuzi. Iye Masangwi sadandaula. Ndi ndani amene anakuuzapo ndi paziko lapasi kapena munamuonapo angumuya akukuuzani kuti ineyo ndakhuta ndalama sindikufunanso kuti ndikhale ine ndalama. Mukoza kumamuona Masangwi ngati is doing business pomwe ali ndi a lot of challenges. Do you know what his company is going through? So don't be a bootlicker, my brother. Don't be a coward. Muzimuuza chilungamo Chilimayo ngati akufuna kuzakhala president, because he cannot be president ngati if you are not telling him the truth. If he is not doing what Malawians want, he cannot be the president. So ndaganiza kuti ine ndikuyankhire ku inbox because ineyo I am not a bootlicker, I am not a savage. Kuti ndingapite ndikuchita expose faje ndili ndi right iliyo jambula audio ndikulankhula monse zimene kuti Chilimayo amve. Koma what I would do is ndimuuza Chilimayo zimene wakhala ukunena ndimutumiziranso ma messages amene takhala tikuchita na exchange kuti iyeyo Chilimayo aziwe chilungamo, not kuti yooneke ngati ndiwe dolo. No. And ine namba ndakuuzapo kuti ineyo ndine mwana wa Mulungu kuposa Yesu. Those are your views. So you don't have to tell me anything. Koma ine what I know is that iweyo ngati kuli anthu amene avutika ku Malawi kuno, one of them ndiwe avutika ku UTM. Inafika size yokuti umangotenga makatapira kunoko ku Malawi, inafikapo size yonena kuti unathawa kuno ku Malawi chifukwa cha umphawi. And it is a fact. And this zinabwera chifukwa cha umphawi umene takumana nawo ku UTM. Lero iweyo ukamaka ima pa njanji kapena pa chulu ndikumalankhula kuti aye ineyo ndifuna ndikuuze mwakuti chimwene ndine munthu omvesa chisoni kwambiri. Ineyo ndimakuchita put at high esteem as someone amenenso ndiozindikira komanso ali ku America. You are supposed to be different. Osakhala munthu ngati wa ku Malawi kuno ochokera kapena kwa Manase. No, you should look different, my brother. Where you are and what you do zizichita match. Iniyo mukamamu mufuna kumuika Chilima ujayo mawo kuti akumveseni kuti iniyo ndinu dolo, muzampwetekesa, muzimuuza chilungamo. Faje munthu ujayo ngati mmamukonda muzimuuza chilungamo kuti zimene akupanga jandizopusa kwambiri. Even mulandu wake uja unayenera ukathere ku court. Amene ujayo kuti akhale hero anayenera kuti mulandu uja akane ukathere ku court. Koma anthu azamutengabe kuti ndiokuba nangokhululukidwa chifukwa cha political issues. Those are some of the things iniyo ngati anthu akunchewu munena kumamuuza munthu anu. Osakhala kumachita skating around kumanama ngati as if you are living a better life, kumanama kumakhala ngati kapena zonse zimene zikuchitika kapena zimene ndikunena ine iweyo sunazipange sumazinena. Chimwene si ino amene timapita kwa Chilima uja kamuuza kuti tiyeni abwana muchokeko kumeneko. Ndiye ndiliti limene Chilima ananena kuti ineyo sindifuna president. Delete. Be civil enough, my brother. So I can understand you kuti muli ndi moyo wofuna kuhonga anthu, muli ndi moyo wofuna kuti anthu azikutenga ngati ndinu dolo. Yet you are not. You must learn to tell the truth. Iyenso ngati munthu woyimba nyimbo za mawu a Mulungu. Wandimvesa chimwene? Komanso osamalemba ma message mutaapsa mtima. Because you've got a lot of broken English in your messages. In the message that you have sent, be sober enough. Kuma upeza ntima. Mr. Alan Kumuya, aku America. Amene pano mukudya bwino. Thank you.